Apolo no caminaba. Resplandecía. Dios del sol, la música y la profecía, cruzaba el cielo en su carro dorado, dejando luz donde antes había sombra. Hijo de Zeus y Leto, nació en Delos, rodeado de cantos y augurios. Con su lira calmaba tormentas, con su arco lanzaba plagas. Era belleza y castigo, armonía y juicio. Fundó oráculos, como el de Delfos, donde su voz hablaba a través de las sacerdotisas, inspiraba a poetas, guiaba a reyes, marcaba destinos. Pero no era indulgente. Quien desafiaba su arte, sufría su furia, porque Apolo no brillaba por vanidad, brillaba porque el mundo necesitaba verdad. Y mientras haya luz, su canción continuará. Artemisa no pedía permiso. Desde niña, pidió a Zeus un arco, una jauría y libertad eterna. Diosa de la luna y de la caza, corría sola entre los bosques, donde ningún hombre mandaba. Era protectora de vírgenes y de animales salvajes, feroz como la noche, silenciosa como el alba. Si alguien osaba verla sin permiso, no recibía piedad, sino castigo. Artemisa no era de templos dorados ni de banquetes en el Olimpo. Su altar era el susurro de los árboles, el aullido de los lobos, el brillo frío de la luna. Y aún hoy, cuando la noche cae sobre el mundo, es su sombra la que guía a los libres. Atenea no nació como los demás dioses. Surgió de la frente de Zeus, ya armada, con lanza y escudo, gritando como 1000 guerreros. No era hija del amor, sino del pensamiento y de la guerra. Protegía ciudades, pero no perdonaba la arrogancia. No peleaba por rabia, sino por estrategia. Fue ella quien enseñó a los hombres a construir barcos, a leer las estrellas, a escribir leyes. Y cuando Poseidón reclamó a Atenas, ella ofreció un olivo. Paz, sabiduría, vida. Los hombres la eligieron, y nació la ciudad eterna. No era una diosa de gestos suaves, era la mente afilada como espada. Y mientras existan ideas que cambien el mundo, Atenea vivirá. Antes de que existiera el sol, antes de la primera chispa de vida, existía Erebo, oscuro, inmenso, sin forma ni rostro, era la sombra misma del cosmos. Hijo del caos, hermano de la noche, cubría el universo como un manto interminable. No era maldad, era vacío puro. Donde Erebo reinaba, la luz temblaba y el tiempo se detenía. De su abrazo nacieron los mundos, y en su silencio, los dioses aprendieron a temer. Porque sin oscuridad, la luz no tiene significado. Y aunque los hombres encendieron fuegos y los dioses forjaron estrellas, en el corazón de todo, aún late el susurro eterno de Erebo. Mientras los dioses celebraban en el Olimpo, Hades reinaba en silencio bajo tierra. Hermano de Zeus y Poseidón, no eligió el inframundo, le fue dado. Pero no se quejó, lo convirtió en su reino. Con un casco que lo volvía invisible, caminaba entre los vivos sin ser visto. Guardaba las almas, no por crueldad, sino por deber. No era el diablo, no era malvado, solo era justo. Y cuando se enamoró de Perséfone, la hizo reina, no prisionera. El mundo temía su nombre, pero Hades no quería adoración, solo quería orden. Y en su reino de sombras, nadie escapa. Hermes no caminaba, volaba. Con sandalias aladas y un casco brillante, cruzaba el cielo como un rayo silencioso. Era el mensajero de los dioses, pero también su espía, su ladrón, su voz secreta. Hijo de Zeus y una ninfa, robó el ganado de Apolo el día que nació. Y aún así, fue perdonado, porque hablaba con astucia y caminaba entre mundos. Subía al Olimpo con noticias, bajaba al Hades con almas. No juzgaba, solo guiaba. Los hombres le rezaban en los caminos, en los mercados, en los cruces de destino. Y aunque no tenía trono, todos lo escuchaban. Porque en un mundo de dioses poderosos, Hermes era el único que lo sabía todo. Perséfone no siempre fue reina. Antes corría entre flores, hija de la primavera. Pero un día la tierra se abrió.
y Hades la tomó. No fue un rapto sin sentido, fue un destino sellado. En el inframundo, Perséfone no lloró, aprendió, creció, se volvió reina, no por obediencia sino por decisión. Dividía su tiempo entre dos mundos. Arriba, la vida florecía con su regreso. Abajo, las sombras se ordenaban con su voz. Su historia no es de víctima, sino de equilibrio, porque solo alguien que ha vivido la luz puede gobernar la oscuridad. Y en cada semilla que brota, Perséfone renace. Cuando la tierra tiembla, no es Zeus, es Poseidón, el dios del mar, el domador de tempestades. Hermano de Hades y Zeus, recibió el reino de las aguas y lo convirtió en su imperio. Con su tridente podía partir montañas o levantar ciudades del fondo del océano. Los marineros le rezaban y los enemigos lo temían. Era impredecible como las olas, generoso un día, furioso al siguiente. Creó islas, caballos y monstruos. Y cuando Atenea le arrebató Atenas, juró que el mundo recordaría su ira. No era un dios de promesas, era un dios de fuerza. Y mientras haya océanos, habrá tormentas que griten su nombre. Tánatos no gritaba, no empuñaba espada. Llegaba en silencio, con alas negras y mirada serena. Dios de la muerte pacífica, era hermano del sueño y caminaba donde el aliento se extinguía. No era cruel, no era justo, solo inevitable. Mientras los dioses guerreaban y los hombres suplicaban, él tocaba los párpados de los caídos y los cerraba para siempre. Ni el oro ni las plegarias podían detenerlo. Solo una vez fue engañado por Sísifo y el mundo enloqueció sin muerte. Desde entonces, Tánatos no se distrae, porque en su sombra no hay juicio, solo descanso. Y cuando llegue el final, será su susurro el que escuchemos primero. En lo alto del monte Olimpo, donde los truenos hablan y las nubes obedecen, reina Zeus, el dios del cielo. Hijo de Cronos, el titán que devoraba a sus hijos por miedo a ser derrocado, Zeus fue salvado en secreto por su madre. Criado en una cueva, creció con la furia del trueno en el pecho, y cuando fue el momento, regresó. Obligó a su padre a vomitar a sus hermanos, lideró la rebelión contra los titanes y ganó. Así nació el rey del Olimpo. Con su rayo forjado por los cíclopes, gobierna el cielo, castiga la arrogancia y seduce a diosas y mortales. Pero su historia no termina con la corona, porque ser Dios no significa ser justo, significa tener el poder, y Zeus lo tiene todo.